Bhí méid séisiún an dóna go freabhghailteacht cairn an géadhlá go bhí lúnasa 2021 agus seagat rins go na Focla agus go na Habertíní a brecú síos. Leagal ri, tréanal ri, agus na háidíochtaí. Tá sí balwa. Tá an ton teasa críochna inis. Éon lárbe atá terminéring is lá maithe. Cuile túdra. An bhfuil an bhean sa gcuisneoir fós ag Pól. An bhfuil an bhean sa gcuisneoir fós ag Pól, miscal. Na garfáistí, ach an lá, gach lá. Ní le an mhaoine nám. Tá seachtar garfáistí aice. Tá seachtar garfáistí aice. Tá cúigear na gcónaí an áit amháin agus beirt in na gcónaí san áit eile. Cearar neachtainna, an neacht na neachtainna, an ní na níana. Cé é sin? Sé seánna. An é sin seán? Sé? Ní hé. Cé é sin? Is sí sílaí. An é sin síle? Is sí ní hí. David an bócha le sinne. Fearóg 5 bliana déag go is. 5 bliana go is. Tá brónarm faoin leagan amscaí. Ceann eile goite gur a míle maithid as do chuideú. An cód fóinne. Spinne. Mahamid ó é. Chum me é. Bím sé héin go má ag cumann na mréag. An bhréag na bréaga. Ag an mháthair ag an mór. Tá dathí an ódar agus na réalta radio. An bhilleog na billeoga. An duilleog na duilleoga. Bhí an aimse thar cína leog. Tá muid i gúlótar na nósar an seo. Is scílar lethe sin. Bei me díreach réis. An port, an fortaracht, an plámás. Deirtear nuair a hainnean an obailiad nach níana tú lá ebre go deo. Mad a lemónia, mad a múnte. Ní hagan cíal rahís, ní hagan cíal lehís, ní hagan cíal. Thar cína leog. An tréad lia. Teanán na huiscite. Teanán na huiscite. An bhfuil siúmra eile teastal ó aine. Cuirí an tréad lia cléhín a chuis a bhada. An ráineach na nóidín acab. Na fláis. Deoch fuisce agus ráineach sa dúidinad. An cála. An fiocha. Na pónarí. An brín. Scuilse crepa. An cúrán. An chóra. Is cummalum. I cumma. Céan chumma tá éir. An mún. Mún. An córa. Córa mór. An córá. An chloch. An bhean. An bócha. Cóla. An chóla. An graméir. An gramadach. An graméir. An gramadach. Tagan an tlaat in éonjú le sin. Mangasíní. Frigisí. Na mangasíní. Na kippas na manai. Bailí leat le de kippas na bhanai. An tíog. Comportach. An tariscint. Ní bhaithe me fada góin leis an géad ton teasa eile eiceáil. Is féidir an tuachtar gréine chur an shelf
agus ágan an sin go ceann 20 bliain eile. Ach tá me meast na máin deara ganis. An lascanne, an locáiste, an dílúne. Ach fan amach chun a sglaiganaí. Bhíonn sglaiganaí ar na bóithre gaiineh agus grabel margheall ar na rothaí. Cá mé imeacht sláán inis. An teangail nar gúideachta. Tá mo chuid se cúnta san edifis agus mo chuid cistí aige de leog bailí sa deabhleob margheallt ar an banjéim seo muis. Ach trí leat. Ní dhéanaitis a lehéid a chorba, ní anseo éan réaga, ní sciortais aige ar be, ní dhéanaitis coirbe na naomh sa dáil, cá mechmuid gan iad. Bei mé ar eis. Trí an lá, an tríú cuid lá, an tástal a dhéanaid. Céir de bhir cinntachaí, tíce cinntachaí. An táthar a gutine, fear greithech gan dát. Fear crúgaseach, fear greithech gan dát. Táró an muideal. In seaú nó, gomrisceil, in seaú nó sírga, in seaú nó sírga. Ag scital gáidí. Bléithech, an bléithech mrá. Tá néaltrú ghailgí. Fágan an COVID na hírógáirt go ceann tréimh se fada mína. Bhí me na mína gur teachtar eis chum héin tar éis a bháltah bhí orm. Níor am a gcearttal go maith in neaghalra ach buchas le dia éirí searan is. Is féidir an deabhal de rud sin a thulaga líis agus a bhís eile faríir. Fiú agus an tnáthid fátead is féidir goit an rud a thulaga. Ach deirtear nach rachas go donna sin ort agus an vaccín inat. Fiú agus an tnáthid fátead is féidir goit an rud a thulaga. Ach deirtear nach rachas go donna sin ort agus an vaccín inat. Cuid go na daoine ní bhíon éon chóirí sóirteara, cuid eile go na daoine fáin siad bás, is deoltaíonn seans le go leanna é. Fáin vaccín, fáin tnáid. An scáileán an taon áit a bhána gasta go chéile muid na laonda seo. Bhain me taine as an dinnear sa mílan inniu. Agus thug me ceann beirleat ó bhaile go fada leis an meán nach ra gearrtá chomá sin agus nach ra ná bhfuil amach inniu. Go fada leis an meán. Tá cara agus óra chluigstal cáilte na sin ó lán i Réinstead. Tá an petrol soch daoirean is. 1.5 agus níos mó euro an lítir. Is paco wasacha agus an chuid is mó gan phrais dianta go chánachaí méaráilte. IsMaithLiom na sardíní an táimse go naí. Tá céal cheannaí ag cearan. Níor leabhar me focail béarla ar inis mór. An chéad óra chulam an bhreithnis. Bhí me cheappa gur dul mór me chlósa, bhí chulathóir de gceart ach na focail níor hiagma. Rinneú sin sa gipir. Bhí dramas círaí a chaint le na chéile an Gaeilge agus níor hiag na náidí iad. Tá sí anna chóir.